Македония има подкрепата на България за присъединяване към Европейския съюз и НАТО. Много държиме по демократичен път да бъде решена политическата криза. Категорично против сме всякакви изказвания за федерализация на Македония. Държим управляващите и опозицията да намерят диалог и общ език, такъв какъвто Европа изисква. Не се месиме във вътрешните работи на Македония, но ни притеснява това, че там има политическа криза и то е на нашата граница, един народ, който е най-близък до България. Нашето место е секако во Европската унија и НАТО и преку сите тие искуства, преку европските институции се обидуваме да изнајдеме решение за кризата која е присутна во Македонија, го загрижува и целиот регион. Овде имав можноста директно првите луѓе на Бугарија да ги информирам за сите детали околу кризата, како настана и кои се начините на нејзино разрешување, се со конечна цел да таа пријателска соработка која што апсолутно е голема помеѓу нашите две земји биде само унапредена во периодот кој што доаѓа.